omubere bw'omusacha oyo maselieta Duke Nyabaronyara koba gogotoka gosungire asense mwenyaore asikibanda ekemogyo konelia chinyeni no nyanabo gati yabamenya abanyara koba wikirana asense meyo nigo batebe korokana omubere oyo onyata koba gogoiterwa gosigo korusi gwa sao nakoletwa asense meyo bono egitambukiro kenyera koba koleta oboba gokiase abamenyi bense meya sabanyara koba kubule serikali nyara koba ikwere gitambukiro na kwene kenyera koba gotinya obule ndi asense bibona gotomoye muri kyoito Mildred Momanyi obwoba obonene nigo bwabwataise emambia litukulia lero ase kenyoro kyanyaura ebunge ya kitutu cha South County ya Kisii mega yabamenyi koboka na konyora omubere bw'omugaka oyomo gusungire ase kibanda gyokoni chingeni no monchurilia ase lieta Meli Machuki oyobo iraire okonelia ase kibanda ekyu twabo kamambi twanda first mass twale gutigotera Mone kero twakurie first service nalingo tebu no muntu narongentiro osungira ase kibanda na kumisana mpaka kero na ikansabu na bona sinyugutara asengenja ina mashetania alete tuge ase kibanda nitinyanya ejumbi ase wekonyera kera lituko batibona sinyiruna kingusa natsa akatwa ina mashetani korengana na kirolini igoba ichanire egekoreke ase baorokirie obwoba obonge ase bagote babuna muntu yoti bamumanyitsi na nigo ekageire aiteretwe asangao adinde akaletwa asayo pone kurekana ngomuntu gangentwa orentwa talingano ngesungia obuno bakoro bonene kabisa bono bauta kwatorentera masaitani gesieri keitoga inche mwane eliga igaruguru bono aina autokumeti egende kiabeire seitaiga ekenegento totanya korora giatoiro bwabo bonge nonya nabo nigo abamwabonya gusira bamanyigwa igoro y'omubere oyo ase baika asayo na kumumanya nigo akorokwa Duke Nyabaro oyo orenge omworokya ase skuru eyamo ya secondary ime ya Kehancha Nyagosira is my nephew. Naro omwana omusubati minto monene. Gakuru Duke Nyabaro omwalimu we secondary school kuchari Kehancha. Igoto wakirwe sime togotebungo muntu naro mubwekaine description ya fit ya mufit. So tuamenya kirogocha twa confirm naro nyara kobogosira. No amenyete kana bwata bwoye. So no amenyete ka batirene no muntu omane no gosoko ira na chinsa jiria tagete koirana. So mbono mambi twa confirm ngatayo. Na tema kumanya kurumwa yego senaro nanyora ngatayo. Igobona amakuru natayo bumuroyo no yone amode itogenda ngo tujikoro mwana iyo. Oyo twigure ngana asire tasegete. Twachire twa confirm twanyori nganere. Nigo abamenyi bekenyole kyo kyanyaora barule okobolia gocha serikali yo mugavana we county ya Kisii Simba Arati buchakobeka chitaya asayo elindego kyanya ebikora bunebyo njengo sabe gavana nga tiganya sawo na toko amokonya atolentere chitaya gaki ikyabona tulege sunte ai tulege sunte pi omugambi Simba nyendi lyachikorora atobekere chitaya epare ye korumwanya getinge mpaka iko nyabioto moino ekero borabu borore kane para pone gente ke tokumeti abakoletawa tigaba jibebe nande batige bi igento nare gukone serikali nigo yare kubwata erete enforcement isaine kenyure kigeito esengencho neba nero lakini teisaini njibana ngote yo egabana yeituga kyasugwanze kwaye atobekire chitaya shwari torege sunte ndio maana bono bangenda tumuntu yusentauni bamo ngenterete baka bareta babikaga igabarra bono akubekwegera nyoro abanyanyimbo kurugeta seni gyanyanchwa nigo baikana koyorusia omubere onyagosira na koyoira goika engendu yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral ekero obotukibwa cha kigwe limolioka golipatalia egeta seni kya Ndizi TV Elitaliane Mildred Momanyi.